Ég býð ykkur bara velkomin í þetta, þessa kynningu á þessu námsefni sem að við Guðrún hefum verið að skrifa og ég heiti Rannveig Magnúsdóttir og ég vistfræðingur að mennt og stýri þessu verkefni sem heitir Visttengt með skólum sem að er verkefni sem að er svona leiðinu undir hatt grunnbónaverkefnisins en hefur hingað til staðið sjálfstætt og við hefum fengið sjálfstætt fjármagn í þetta verkefni. Með mér verður Guðrún Smith en hún er að kynna hérna, hlutverkaleik sem að hún bjó til í tengslu við sitt mastersverkefni. Og ég ætla bara að fara svona stuttlega yfir og þeim er alveg komið spurningar ef það er eitthvað sem vaknar upp og ég vonandi höfum við nokkra mínútur lokin til að ræða námsefnið. En þetta er satt hérna rauði þráðurinn í þessu námsefni er visttengt á náttúruvernd og ég hef hugsað þetta fyrir unglingastig og framhaldsskóla. Og með alveg pælingar að geta aðlaðið eitthvað þessu fyrir yngra stig líka. Örstutt hvað visttengt Þetta líka kallað endurheimt vistkerfis og þetta svona innfaldat í visttengt. Og þetta rauninni ferli við að hjálpa skemmdum vistkerfum þannig að þau verði heilbrigð á ný en maður reynir að einfalda það eins og hægt þetta hérna sjáum við hérna uppi sjáum við Örfokaland og hérna settum við upp tilraun ég held að þetta sé svæðið okkar hérna hjá Þjórsárskóla og þar settum við upp tilraun og erum að reyna að endurheimta og finna leiði til að endurheimta þetta land myndi fyrir neðan votlendis svæði við Úlfarsárdal það reynda búið að endurheimta hérna þar þið sjáum við koma tjarnir hérna Það ánægilegt, þannig að þetta hérna alls konar vistkerfi sem að þetta laga sem hafa orðið fyrir skemmdum. Og við erum að tala alls konar vistkerfi, við erum að tala endurheimt birkiskóa, endurheimt votlendis, við erum líka að tala endurheimta dýra og jafnvel plöntustofna eins og haförninn og urriða. Og svo ég með nýmæli líka í þessu námsefni, það ekki mikið verið farið á Íslandi, en það endurheimt vistkerfa í sjó. Ég að vona að það verði farið í slíkar aðgerðir hérna á Íslandi. Svona. Þannig að það svolítið svona nýtt sem að pota að þetta inn í námsefnið. Það fullt sem að gerast erlendis. Og með visttengt og náttúruvernd hægt að koma í veg fyrir frekar loftslagshamfarir og að tegundir degi út. Og þetta eru svona skilaboð sem langar að koma til þessara kynslóa sem að fara inn í úlingastigið og menntaskólana, framhaldsskólana, að þetta eitthvað sem við getum gert til þess að hjálpa jörðinni og þetta líka slæra á loftslagskvíða og alls konar hluti sem eru að hrjá unga fólki okkar í dag. Þannig að þetta alvöru aðgerð sem að virkilega hefur áhrif. Og nú erum við að fara inn í enn áratug 2021-2030 sem að tilengaður endurum fiskjar hjá Sameinuðu þjóðunum. Þannig að þetta passar að spola vel. Við erum runni því miður, erum við búin að missa af lestinni að bjarga þessu fiskjarum, það bara því miður, það bara þannig. Við erum búin að fórum yfir fótann og nú verður settur kraftur í það og vonandi mikill peningur í það að endurheimta þessi fiskjaru sem við erum búin að tapa. Þetta námsefni sem við erum að vinna hérna hjá Landvernd og verður gefið í samstarfi við Menntamálastofnun, núna vonandi bara á næstu mánuðum, við erum bara að leggja loka hönd á verkið. Og þetta eru þrír hlutar og ég byrja með inngangi þar sem ég kynni til leiks lífbreytileika eða líffræðilegan fjölbreytileika og tala hringrásir, vass og kolefnis og næringarefna. Kynni hvað visttengt og tengi þetta við loftslagsmálin og náttúruvernd. Og svo ég með þessa þrjá hópa af verkefnum og fyrsti hópurinn söguverkefni og ég kynni það eins betra á eftir. Og þar ég með ýmis verkefni og hugmyndir í sambandi við lífverur í hættu eða útrýmingarhættu og ágengar tegundir. Tek heilan kafla undir íslenska tegundir og tala regnskóana sem svolítið hjartansmál fyrir mig persónlega. Ég tala eyðingu búsvæða, eyðimerkur og eyðimerkur myndun, mengun og lífi í sjónum og lífi á ströndinu og lífi í vatni. Svo eru þessi hópverkefni sem ég með verkefna hópi 2 og þar ég með fuglaverkefni
fuglaskoðun og fugla hérna skráningar. Ég með verkefni sem tengist endurheimt virkiskóana. Ég tengi þeir við heimsmarkmiðin, það endur að gera það næstur í öll verkefnin. Og það í með tvo hlutverkaleiki. Og hún Guðrún Smith allra að kynna fyrir okkur annan þeirra hérna eftir. Og í þriðja lagi erum með tilraunir. Og þar skítatilraunir, sjá við það myndafinn hérna neðst á þessara myndi, þannig að ég tala eins betur en það eftir. Það sem erum að skoða hvað áhrif skítur hefur á örfokaland, mjög skemmtilegt. Ég með tilraunir með birkifræ og hvernig maður getur nota jarðið til að hreinsa vatn og ég með verkefni tengd sórnum sjávar, endurinn búatlendis og sem tengið smádýrum. Og svo í lokin verða, annarkvort í lokin eða sem sér skjal, eða þetta verða verið rafbók, þá verða kennsluleiðbeiningar og tengið það svolítið við hvernig hægt að nota það í kennslu. Ég ætla aðeins fyrst að tala hérna söguverkefnin og ég ekki að tala endilega samfélagsfræði, þó þetta tengist samfélagsfræði líka, að þá ég svolítið með hann að Jane Goodall stórvinkon okkar og verkefni síns sem að segir í rauninni að ef þú vilt að leiðtogar hlusti á þig, segðu þeim þá sögur. Og fólk man sögur og við erum búin að segja sögur frá því við vorum bara hérna í hellinum okkar sem fyrir mjög mörgum ára síðan og í rauninni bara líka í torfbænum okkar og bara í gegnum þessar aldir sem að mannkyni hefur verið að þróast. Að þá höfum við verið að segja sögur. Og þegar maður með góða sögur sem við hefur byrjun miðbygg og endi, að þá það eitthvað sem festist í minni og fólk lærir betra á því. Hérna mynd af henni Jane Goodall, hérna efri myndin, ég veit ekki hvort þið sjáu þetta. Geti gert svona, sjáu þið núna. Hérna hún Jane Goodall stórvinkun okkar, hún kom til landsins 2016. Og þetta eru nemendur sem komu og kynntu fyrir hana vísindaverkefnið og þetta var hérna í tengslu við Roots and Shoots samtökin hennar og þetta eru nemendur úr grunnskóla með Hellu og Hvolsskóla sem komu og kynntu verkefnið fyrir henni. Og verkefnið vísindaskólum í rauninni undir hennar verndarvæng og hún samtökt að vera verndar í verkefnisins. Og það sem reyni ég að pota öllum Jane Goodall eins og ég geti allar kynningar sem að ég og allt efni sem kemur frá mér. Þetta stórmerkileg kona og ég hlusta á allt sem hún segir. Þannig að þess vegna ég að tengi þetta við sögur, af því að mér finnst það svona ein leið til þess að koma málefnum á framfæri og það að segja sögur líka mjög margan og mjög smundi hátt. Og hérna ég lögð áhersla á svona skapandi skil sem að nemendur ákveða sjálfur hvernig þeir gera verkefnið. Þannig að ég kem með hugmyndir um hérna svona kveikjur að því hvað þau geta gert en ég legg það í þeirra hendur hvort þau skilin mynd sem þau búa til, hvort þau sem hérna ljósmyndasýning eða slagur, ljóð, mynd, band, leikverk, tónlist, gjörningur, auglýsing eða hvort þau skrifum þetta, þau megin líka skrifa bara upp söguna og svara spurningum en það má líka senda þetta í blöð eða í fréttir. En líkilatrið að deila efninu með samnemendum sínum og svo líka að deila þessu áfram á samfélagsmiðla, hengju bökkspjöld að jafnvel hafa sambandi í fjölmiðla. Þannig að þetta svona, við viljum að hugmyndin dreifist áfram ef að það hægt. Þarf kannski ekki alltaf að fara allar þessi leið, en þetta allavega svona væri æskileg leið til að koma hugmyndunum áfram. Ég legg mikla áherslu að þau lærum áræðilega upplýsinga vísindi og læri hvað ritrýni og þannig að þau geti aflað sér réttra upplýsinga eða sem réttustum upplýsingum og að þau kynni sér, og ég veit þetta nú alltaf eitthvað í skólanum nú þegar við að kenna þetta, en að þau læri einkenni falsfrétta að því eins og við vitum öll að þá er náttúrulega netið er algjör frumskógur og þú getur fengið myndir af, eða þú getur fengið hérna upplýsingar hvað sem og er auðvitað átt að segja því hvað rétt og hvað ekki rétt. Og það líka tenging hérna við umhverfisvita fólk sem var, eða það önnur málstofa núna sem talar það. En við mælum með því að það sé hægt að nota sem hérna innlegg í það, fá keppni. Það er alveg þetta að gera það. Sem dæmi söguverkefni, ég tek bara þrjú dæmi. Þá tek ég hérna útrýmingahættuna, líf í hættu.
Og hérna sjáði mynda tveimur fuglum og hérna og ég svona velti fyrir mig hvort að sé meiri áhersla lögð á að bjarga sjarmerandi tegundum, hvort að sé meiri ef að fuglinn fyrir ofan meira sjarmerandi heldur en fyrir neðan eða öfugt, þá meiri líkur á að sé lögð áhersla á að vernda tegundan sem krútlegri. Ég tala samkeppni manns við rándýr og ránfugla. Og kemur spurningar hvort það sé einhverja íslenska lífverur sem að sé í hættu, eða sem hafi dáið út. Ég líka með hérna verkefna hugmyndir íslenska lífið okkar, melrakkan okkar eða tófuna. Ég tek dæmi talandi að tengja þetta við samfélagsfræði, að þá ég með svolítið skemmtilegar pælingar með rostunga og tengingu þeirra við víkinga og hvernig víkingarnir hvernig þeir komu fram við rostungin okkar. Hann dáinn út, dó frekar snemma út og ég með alls konar pælingar tengslum við rostungana. Og það mjög skemmtileg sýning sem á hérna náttúru minjasafni Íslands sem ég bendi svolítið á. Hérna líka að taka dæmi endurreist hafarnar eins og Íslandi sem það gekk ágætlega. Hérna dæmi verkefni sem að tengist heimilum sem hverfa eða búsvæða eyðingu. Og hvernig COVID-19 tengist búsvæða eyðingu villtra dýra. Þetta svolítið sem brennur á manni svolítið eftir síðasta ár. Hvernig sé þetta komið veg fyrir faraldra til dæmis. Og hvernig tengist bara náttúrunni og búsvæða eyðingu. Ég tek dæmi úr regnskóginum á pálmolíu. Afsakið. Ég gæla slökk á símanum hérna. Eitt af þeim hérna kríuna sem var heima bæði hér og á Suðurskautslandinu og hvað gerist ef búsvæði á öðrum staðnum ef þau hverfa, hvað kemur fyrir og hvað geta ímyndað sér að koma fyrir tegundina. Þannig að þetta alls konar pælingar. Svo ég með skemmtilega hópverkefni hefði líka. Sjáuði myndina hérna, þetta fugl sem heitir Ruby-throated hummingbird eða svona lítill kólibrifugl. Og þetta dæmi borgaravísindaverkefni sem er allstar í heiminum og ég tek svolítið vel fyrir í einu verkefnum hérna. En þið sjáu ég kannski, nú voru ég að taka bendilin af til að geta ítt hérna á. Þið sjáu hérna hver einasti punktur á þessu svæði hérna. Nei, þið sjáu ekki bendilin núna, þetta fyrir að gefa því. Hver einasti punktur hérna er einhver manneskja sem að merti að fuglinn var þarna á þessum tíma. Þannig að þið sjáu, og þetta hérna bara Mexico og hérna Mexico flowi, Og þið sjáu hérna ef ég smelli á aftur á play að fuglarnir fara hérna virðast fara bara beint yfir flóan. Og þetta yfir eitt ár, yfir eitt hérna eitt fartíðumbil. Það núna eins og þeir hafi farið hérna frá Mexíkó yfir Mexíkó flóa, birtast þarna í Bandaríkjunum, eru þar í einhvern tíma, en svo fara þeir landleiðina tilbaka, sjáu þið. Þannig að þetta dæmi samvinnu sko 1000 borgara, þetta ekki bara fuglafræðingar, heldur borgaravísindi, það sem að hver einasti depill er einn fugl sem að sást og var skráðurinn. Og ég kynni þetta verkefni svolítið til leiks ásamt garðfuglaverkefni hjá Fuglavernd. Svo ég með verkefni tengt hérna endurheimt íslenska birkiskóa, þetta fá mér upplýsingar þá birkiskór.is. Og mjög skemmtilegt verkefni og svo hérna verkefni tengt heimsmarkmiðunum og þau að svolítið að taka þetta frá sinni einsjónarhorni, hvernig tengist heimurinn, Ísland og ég, skólinn minn, hvernig tengist heimsmarkmiðunum og þau að gera tillögur að aðgerðum. Svo þessi hérna hlutverkaleikir sem eru tveir og við erum alltaf að segja frá hérna eftir. Svo þriðju kaflinn tilraunir og þarna skítatilraun. Ég svolítið að falla tíma, ég ætla að hlaupa hans yfir hérna. Þessa hérna glæru, en það skítatilraun okkar sem að einföldun á stóru verkefni sem að krakkar í nokkrum skólum hafa verið að vinna í vistendum skólum. En þarna verið að vinna að því að skoða áhrif mismundi skítategunda, þau eru með alls konar skít, hænsnaskít og kúamykju og hérna kindaskít og hestaskít og alls konar og setja upp tilraun að vori og mæla að hausti og kynna svo niðurstöðu sína og jafnvel fylgjast með nokkur ár. Ég líka með tillögur að birkifræjum, tillögur með þau, spírun og vöxt,
hreinsun vatns í jarðvegi, hvernig við getum nota lit af vatn, við látum það fara í gegnum jarðveg og skoðum hvað jarðvegurinn misgóður við að ná litnum úr sem á þá að tákna einhvers konar mengun kannski eða einhver uppsöfnun á einhverjum efnum. Ég seti inn verkefni um súrnun sjávar, bæði einfalda tilraunir bara með því að svona, fylgjast með frussinu í gosflöskunum og hvort að andardráttur nokkar sé súr og svo er líka tilraunir að tilraunir með skeljar og krít sem taka aðeins lengri tíma. Einnig erum við með tillögur að verkefnum sem tengjast endurheimt votlendis og að setja upp smádýra tillögur. Við erum með ýmsa kennsluaðferðir sem tengjast þessu og sem að ég raunni kristallast í hugmyndafræði grænfónaverkefnisins, skóla og grænu grein. Lykilatriðin alltaf menntun til sjálfbærni og við erum að horfa hérna á getu til aðgerða umbreytandi nám og leitarnám til dæmis. Og við erum að íta undir frumkvæði, virkni og nýsköpun og þetta á að vera áhuga hvetjandi og valdeflandi og þegar að hugsa gagnrinninn á að gagnrinn háttum sína eigin gjörðir, breyta viðhorfum sínum út frá því, út frá eigin athugunum og við erum með raunveruleg verkefni og þetta með vísindalæsi og fylgja ferli vísindana. Það svona lögmikil áhersla á það. En ég ætla að setja boltan bara yfir til Guðrúnar sem ætlar að kynna fyrir okkur mjög spennandi hlutverkaleik sem að ég vona að ykkur taki upp og prófa hjá sér. Já, takk fyrir og komið sæl aftur. En já, ég ætla að kynna þá fyrir ykkur þennan hlutverkaleik sem ég þróaði í mastersverkefninu mínu í menntun til sjálfbærni. En í kennslaaðferðum í menntun til sjálfbærni þá mjög mikilvægt að nemendur þurfa að taka þátt í ákvarðanaferlum og þessa aðferði eiga að efla getu þeirra til að umgangast flókin og þverfagleg mál og ná samþættingu þeirra og að nemendur fá möguleika til þess að eiga til þess að vega og meta gildi og viðmið og þá eru hlutverkaleiki mjög góð kennslu aðferð. Næsta. Í mínu verkefni sem heitir að undirbúa jarðvegin, jarðveg og sjálfbærni og ég, það sem sagt snýst jarðvegsvernd og sjálfbærni og ríma við hugmyndafræði menntun til sjálfbærni og líka við kröfu sem gerða í aðalnámskrá. En þetta verkefni sem hugsa fyrir nemendur í 10. bekk og framhaldsskólanema. Og það mjög mikilvægt að nemendur hafa einhver grunn þekkingu á vistkerfi jarðvegs, landlæsi og landgræðslu sem þeir fáa með annars í gegnum þetta frábæra vistheimta verkefni hennar Rannvegar sem alveg, sem sagt, þetta verkefni svona svolítið hugsa sem framhald af því verkefni. Þetta sem sagt hlutverkaleikur, síðan fer fram úrvinnslu gegnum svo kallað fullyrðinga aðferð og síðan verður sýning og kynning nefnda á verkefninu. Hlutverkaleikurinn samanstendur af þremum dæmum, eitt dæmi á Íslandi, eitt í Ghana og annað á Borneo. Og þá fáu nefndur mismunandi hlutverk og þurfa að verja ákveðna hagsmuni varandi landnýtingu á ákveðnu svæði og eiga svo að finna laus með sjálfbæra nýtingu svæðisins að leiðaljósi. Og það mjög mikilvægt að gera ráð fyrir að nemendur rökræði sérstaklega spurninga réttlæti og þjálfa hæfni til lýðræðis þáttöku til samkennda og gagnrýna hugsuna og samskipta. Nemendur eiga sem sagt að setja sig í spor mismunandi fólks í mismunandi löndum sem hafa þá ólíka hagsmuni og líka ólík tækifæri hvað varða landnýtingu. Næsta. Í dæminu á Íslandi þá sveitarfélagi að vinna að heimsmarkmiðum og aðgerða áætlunum loftslagsmál og einni að áætlunum ferðamennsku á ákveðnu svæði. Á því svæði jarðvegsróf að hluta og það sex hlutverk, það þrí bændur sem eiga þá landa þessu svæði sem með mismunandi hagsmuni og mismunandi skoðanir. Það héraðsfulltrúi landgræðsluna, aðili frá umhverfisstofnun og svo frá sveitarfélagi. Og á sameilum fundi þá eiga þessir aðila að finna
út hvernig þeir geta búið til áætlun þar sem einlega allir geta sætta sig við. Og næsta. Í dæmi frá Ghana þá eru það sem sagt hagsmunum fátækra bænda sem mæta hagsmunum ríkra stórbænda og það í þessu dæmi land sem fátæki bændur nýta á að selja til stórykru bænda og það getur náttúrulega leitt af sig ýmis umhverfisvandamál slík svona stórykru framleiðsla og einnig eiga bændur að fá í staðinn land sem ekki eins í eins góðu ástandi og þjást af jarðvegseyðingu og náttúruumhverfisverndarstofnun í Ghana gerir sig grein fyrir þessu en hefur eiginlega ekki möguleika á að grípa inn í en þeir samt boða til fundar öllum þessum aðilum í vonum að geta haft áhrif á gangmála. Og svo í þriðja dæmi á Borneo þá ákveðu þorp sem að berjast fyrir því að varðveita regnskóginn og lífsgrundvöll íbúa og smábænda en það mikið hætta á að stóri pálmaólu framleiðendur munu sækjast á að nota þetta svæði og það getur náttúrulega haft slæm áhrif á náttúrusvæðisins og einni á lífsgrundvöll bændana þarna í þorpinu. Og það þá umhverfisverndarsamtök sem að vinna með íbúin í þorpinu að gera nýtingaráætlunina fyrir regnskóginn og ætla þetta svo að leggja fyrir sveitarstjórn til umræðuna og samþykkið. Og í öllum þessum dæmum þá mjög mikilvægt að nemendur hafi alltaf ákveðna spurninga og hugleiðingar í huga og greina þá með gagnrýnni hugsun eins og mismunandi hagsmuni, jafnrétti og mannréttindi, umhverfisvandamál, hnattræna tengingar og tengingar við neyslokkar og sóun, leiðir til lausna, hvaða skilaboð hægt að fá út úr þessum dæmum og ályktanir og svo náttúrulega líka mjög mikilvægt alltaf að tala tilfinningar sem vakna á meðan á hlutverka leikjum stendur og svo náttúrulega tengja þetta öll þessi dæmi við heimsmarkmiðin. Og nemendur með annars geta uppgötta í gegnum svona hlutverka leik að jarðvegsvernd skipti máli varandi í loftslagsmálin og sjálfbærni og lífbreytileika og að hvernig þetta tengist allt neyslu þeirra og að ýmsa vöru sem þeir að kaupa hafa jafnvel í framleiðsluferli sínu neikvæð áhrif á mannréttindi umhverfismál í fjarlægum löndum en þeir geta líka uppgötta að þeim ekki sama og að þeir geta gert eitthvað og þetta náttúrulega efla getur þeirra til aðgerða en úrvinnslan fer samt svo fram í gegnum fullyringa aðferð, sérstælega til þess að örfa nemendur að mynda sína ein skoðanir. Það búið til sýning þar sem nemendur svona með frálsa höndur hvað þeir ætla að gera. Rauksemdakort búið til eins og sést þarna á myndinni. Síðan til þess að svona dýfka lærdóminn þá hægt að láta nemendur búið til lærdómsdagbók efnisferilskrá og verkefnamöppu og slíkt dæmi næsta eins og þessi hlutverka leikur henda mjög vel til þess að efla þá hæfni sem með annars sett fram í aðalnámskrá eins og varandi hæfni í tjáningu og miðlun, varandi skapandi og gagnrýn hugsun, sjálfstæði og samvinnu nýtingu miðla og upplýsinga og ábyrgð og mati á eigin námi og efla sem sagt ýmis hæfni eins og þarna sett fram í þessum hæfniskalli til hægri og þá náttúrulega geta til aðgerða svona aðal markmið og að tengja sem sagt innlend og hnattræn umhverfisvandamál við eigin hegðun og neyslu. Þetta svona í mjög stuttu formi en bara endilega ef þið hafi áhuga á þessu verkefni eða öðrum verkefnum hjá Rannveigu og þessu bók þá endilega hafið samband við okkur bara að veri frábært ef þið munu vilja prófa eitthvað af þessum verkefnum.